Nunaqarfiit kommunefogedqanngitsut pillugit politikkikkut aaqqiissuteqarfigineqartussanngorput. Jeg har taget kontakt til politimesteren og har bedt om Politimesteri ataatsimeeqatigiumavara. Tassani paaserusuppara kommunefogedit atorfinitsinniarnerini suut unammillernartuunersut. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli qalasersualernusaanneq sammisaqarfigeqqaarallassavarput. Qalasersuup ilaanik russit piginnittuujumallutik piumasaqaateqareersullu nunatsinni naalakkersuisut tusaatissatut tigugaat nunanut allanut tungasunut naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Qalasersuarmullu nunat atasut akunnerminni paaseqatigiinnissaat pingaaruteqartoq Vittus Qujaukitsoq isumaqarpoq. Rusland, Canada, USA, Norge danskillu qalasersualernusaapput. Controversy has never been settled. Russillu piginnittuujumallutik ataasinngormat nalunaaqqammerput. Taamaattumik naalakkersuisuniit nutaamik isummersuutinik toqanngilagut kisianni tusaatissatut tiguinnassavarput. Qalasersuulli killeqarfii nunanut sorlernut atasuunersut pillugit Naalagaaffiit Peqatigiinni isumaliooqatigiissitap aalajangersagassarilerpaa. Nunattalu qalasersuarmut atanera pillugu danskit siorna qinnuteqarput. FN-imiit massakkut tunngavilersuutit nalilersuiffigineqarnissaat ukiuni aggersuni pisussaassooq kisianni taassuma qanoq inerneqarnissaa maannakkut oqaatigisinnaanngilluinnarpara qanoq inerneqassanersoq. Qalasersuup ilaani russit killeqarfissatut piumasaqaataat akuerineqassappat Rusland 1,2 million kvadratkilometerinik, tassa nunatta affaatut annertussusilimmik annertunerulissaaq. Even with the vessel's massive power, it can take Killeqarfillu russit pigiumasaat uuliaqarluarnissaanik, gasseqarluarnissaanik, kuulteqarluarnissaanik, nikkeleqarluarnissaanillu ilimagineqarpoq. Aamma apeqqutaavoq nunat taakku qalasersuarmut atasut inuussutissarsiornikkut, aningaasarsiornikkut allatigullu qalasersuup imavittaata akorneqarnissaanut isumaqarpunga tassani susassaqartut aamma akunnerminni paaseqatigiissutigisariaqaraat. Saniatigooralugu aalisartut suli kapisilissinnaatitaapput. Saniatigooralugu aalisartut kapisilissinnaajunnaarnissaat Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfiup pilersaarutigigaa aasaq manna siusinnerusukkut saqqummiunneqaraluarpoq. Taamatut pilersaaruteqarneq maanna tunuartinneqarpoq. Taarsiullugu Naalakkersuisoqarfiup erseqqissarpaa inuussutissarsiutigalugu saniatigooralugulu aalisartut pisaminnik nalunaaruteqartarnissartik pisussaaffigigaat. Kapisilinniarsinnaaneq aggustip 15-ianni ammarneqassaaq. Ilinniarusuttut kissaatigisaminnik ilinniarnissaminnut akuerisaasut. Taamaattoqanngikkaluartoq kukkusoqarneratigut nalunaarfigineqarput. Peqqissaasunngorniarusullutik aamma isumaginninnermi siunnersortitut ilinniartitaanermut qinnuteqartut 20 missaat Ilisimatusarfimmiit aasaanerani malisipput ilinniarfissaminnik kissaatigisaminnut akuerisaaneraasumik. Nuannersumik tusarliineq killormut saariasaarpoq. Kingorna Ilisimatusarfimmiit allamik nalunaarfigineqaramik itigartitaappunngooq. Atortut nutaamik inerisarneqartoq Ilisimatusarfiup ukioq manna siullermeersumik atorpaa. Tassanngaanniillu maili kukkusumik nassiunneqarsimalluni. Nuummi illoqarfiup qeqqani angutit marluk oqqannerisa kingorna savilersortoqarsimanersoq politiinit misissorneqaleruttorpoq. Angutit marluk 25, 35-llu akornanni ukiullit Centrum Grillip eqqaani aaqqaanngissuteqarnernik Nuummi politiit ullumi nalunaaqutaq ataatsip qaangerlugu tanneq pingasut nalunaarummik tigusaqarput. Savilersortoqarsimanera maanna misissorneqaleruttorpoq. Angutillu taakku marluk imminnut nalunngereersut Dronning Ingridip napparsimajussuanngortariaqarsimapput. Pineqartut tamarmik politiinit tigummineqarallarput. Aaqqaanngittoqarneranilu ujaqqanik savimmillu sakkulersorsimanera ilanngullugu misissorneqarpoq. Jamen, det vi ved, det er, at der er to mænd, der har været Nalunngilarput angutit marluk Centrum Grillip eqqaani paasimasut. ataaserlu suli napparsimmavimmiitinneqartoq. Naliliinerput naapertorlugu angutit marluk aaqqiaginngissuteqarsimapput. Tassa saneqquttut arlaat asuli taamannak saassunneqanngilaq. Angutit napparsimavimmi misissorneqareernermi kingorna annertunerusumik ajoqusersimanngitsut nalilerneqarpoq. Angutit taakkua marluk politiinit ilisimaneqareersut aamma nalunaarutigineqarpoq. Taavalu ulluni kingullerni sammisatsinnut. Nunaqarfinni kommunefogedissaaleqineq pillugu Qanoruumiit sammisaqarnitta kingorna Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip inatsiseqarnermut ministeri Søren Pind nunatsinnilu politimesteri naapeqatigiussanngorpai. Nunaqarfiit pingajorarterutaasa ukiorpaalunni kommunefogedissaaleqinerat maanna pimoorussamik politikkikkut iliuuseqarfiginiarneqalerpoq. Jeg har taget kontakt til politimesteren og har bedt om et Politimesteri ataatsimeeqatigiumavara. Tassani paaserusuppara kommunefogedit atorfinitsinniarnerini suut unammillernartuunersut. Ataatsimiinnermilu paasisat inatsiseqarnermut ministerip Søren Pindip aggustip naalernaani ataatsimeeqatiginerani anngunneqassapput. Hvis jeg får nogle meget konkrete ting, så vil jeg tage dem med ned til Danskit inatsiseqarnermut ministeriat naapissavara. Tassanilu paaserusuppara kommunefogedinut atorfinitsitsiniarnermut ajornannginnerulersinneqarsinnaanngikkaluarnerannut peqataarusunnersoq. Kommunefogedillumi atugaat imaannaanngissinnaasut Kanunupip siulittaasuata ilisimavaa. Isertitsiviusinnaasunut immaqa kommunefogedimut allaffigiarannguusinnaasunik nunaqarfinni tamanit peqannginnera tassani isumaqarpunga annertuumik massakkut nipilersoqataasoq uani ajornartorsiutaasumik. Politeeqarneq Danmarkimiit suli akisussaaffigineqarpoq. Taamaalilluni aamma aningaasaliisoqassappat tappavanngaanniit aalajangerneqassalluni. Hvis der er nogle økonomiske ønsker, så er vi i gang med at Aningaasaliisoqaqqinnissaanut pisariaqartitsisoqassappat aningaasanut inatsisissamut isumaqatigiinniarnerni anngutissavakka, taakkulu qanittukkut aallartissapput. Kommunefogedit akissarsiaat 2012-imi qaffanneqarput, ilaatigut ukiumut 7.300 koruunimiit 75.000 koruunimut qaffanneqarlutik. Siornatigut nunaqarfiit angissusaat akissarsiat qanoq amerlatigineranut apeqqutaasarnikuupput. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerminni ullumikkut qasuersaartinneqaraluartut aqagumut unamminissat pissartanngorniuttuni tamaviaarutiginngaatsiarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Tassa tamarmik ajugaarusussuseqarlutik nalunanngittamik. Qasigiannguarmiut taamatullu Qeqertarsuarmiut Nuummiunut isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnerit aqagu nanginnerini sakkortuumik unamminissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Pissartanngorniulluni unammisaqattaarnerit ataasinngorneq aggustip pingajuani aallartimmata Kussak 1945 Qasigiannguit suli maannamut ajorsartinneqarsimanngitsoq aqagu semifinalernissamut annguppoq unammissallugit Nuummiit B67 aamma suli maannamut ajorsartinneqanngitsut. Semifinalilli aallarnerlugit Qeqertarsuarmiut G44 taamatuttaaq Nuummiunut IT-79-imut unammeqqaassapput. Qeqertarsuarmiut maannamut taamaallaat Qasigiannguarmiunut 3-1-imik ajorsarput. Aqagu pissartanngorniutivinnermut anguniunnerit pereerpata nalunaaqutaq arfinerniit SAK Sisimiut T41 Aasiammiunut unammissapput normu syvinngorniullutik. Kiisalu aqagu unammisaqattaarnerit naggaserlugit nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit FC Malamuk Uummannaq K33 Qaqortormiullu normu syvinngorniutissapput. Arfininngorpat nalunaaqutaq marlunniit bronzenanniunnerit aallartissapput. Pissartanngorniutivinnissarlu nalunaaqutaq sisamaniit aallartissalluni. Unammersuarnermi aaqqissuisuniit ullumi nalunaarutigineqarpoq aqagu unamminerit aallartiffissaat allannguuteqalaartut semifinale siulleq marlunniit aallartigani ataatsiniit aallartissaaq, taamatullu semifinalip aappaa sisamaniit pigani pingasuniit aallartissaaq. Aasaq manna sila kiaqimmat Qaqortumi meeqqat tasersuarmi nalunnguassallutik nuannarisaqaat, ilaat masannaveeqquseqarlutik ilaallu masannaveeqquseqaratik tasersuarmiit qaqinaveersaarsinnaasarput. Kiammik ippullugu tasersuup killingani arsaleripput. kiaguppallaaleraangamik tatsimukaannartarput. Robertik Suluk taavalu Vivianik Lilianik taavalu Aqqikki Angutivik. Ullummit tamangajaasa nalunnguariartarput. Ullut tamangajaasa. Ippassaq nalikkiarpugut. Sumut? Ima Simiaatinngisaatarfianni Kariarlu Paangerluta. Meeqqat nalunnguartarfiat sioraallunilu itivallaanngilaq. Ajunngilaq. Morsalluni nuanneqaaq. Pingasoriarlunga morsalluni kissattoornermut. Nalunnguarnermilu assigiinngitsunik pinnguaateqartariaqarpoq. Nalilluni. Ima taava morsukkaangatta nalittarpugut taavalu bombeqattaarluta. Ima atortarpoq. Qanormi morsoqattaartarpugut. Arsaartarpunga. Nalunnguariaatsit assigiinngitsut misiligarneqartarput. Qimmit nalittarpugut taavalu aamma naqqatugaarniatarisarput kisianni puttalisartarput. Qaqortumi tasersuaq imeqarfiusoq angeqigami assigiinngitsunik nalunnguartarfeqarpoq. Aqagu tallimanngorneq aggustip arfineq-aappaanut TMI-p silamut ilimasaarutaa naggatigutigilerparput. Qaanaap nalaaniit Qeqertarsuup tungaanut nuiassaaq siallilertarsinnaalluni sumiiffiillu ilaanni putsilertarsinnaassaaq pingasut arfineq-pingasullu missaanni kiassaaq. Sinerissap sinnerani seqinnarissaaq arfinillit 12-illu missaanni kiassalluni. Sumiiffiilli ilaat nuiassaaq putsilertarsinnaalluni. Tallimat tikiinnarlugit kiassaaq. Ualinneranilu avannaq kippasimmik anorsarissillissalluni. Kujataani nuiassaaq putsilertarsinnaalluni ualinnerani erseriartulissalluni tallimat isikkaneq marlullu missaanni kiassaaq. Tasiilaq Tasiilallu eqqaa seqinnilertarsinnaassaaq sisamat arfineq-pingasullu missaanni kiassaaq. Illoqortoormiut nuianerussaaq siallertarsinnaalluni ualineranili allaaqqissiartulissaaq seqinnilertarsinnaassalluni sisamat arfineq-pingasullu missaanni kiassaaq. Tassalu ullumikkut Qanorooq aqagu allanik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.